Дорогие друзья, доброй ночи. Я прошу прощения у подписчиков, не владеющих чеченским языком, но у меня есть обращение к чеченской молодёжи и есть необходимость говорить с ней именно на нашем родном чеченском языке. Ассаламу алейкум, лераме кегирхой. Вайн ма-хаъара соцсеташкахь, Калмыкехь нохчийн зудчунна йиттина аьлла, беана хаам бу. ТӀаккха массанхьа лелаш, дерг а, доцург а шегара тӀе а детташ лелаш хабарш ду, тӀаккха ца хуу ма дийцахьара. ТӀаккха наха догӀу хӀунех дина, Шелковской ПРОДехь вовшах кхеташ дуй, ГИМСехь вовшах кхеташ дуй, массо а бӀаьннашкахь дахана догӀу лата дезаш дуй бохуш долу Ӏовдал къамел ма дахьара. Вай Калмыкехь массо а агӀор бан безаш болу тидам беш бу. ТӀаккха и зуламхой Ӏедал керахь бу. ТӀаккха Ӏедал агӀор царна хир долуш таӀзар ду. Эцу тӀехь контроль латтош Нохчийн Республика паччахь Кадыров Рамзан ву, цуьнан представительш бу, вай ду оцу тӀехь Дала мукъалахь болх беш, болх бийр болуш, эцу агӀор са ца гаттар, дехар дара вай. Цундела кхин цул совнаха цуьнан цӀийнда, цуьнан гергара нах бара, эцу агӀор хьан ма гӀертахьара, хӀокху цхьа бух болуш Ӏаш дара, тӀаккха дуккха а шарашкахь шайн жа тӀехь верг жа тӀехь ву, шайн бизнес еш верг бизнес еш ву, эцу догӀна оха тхаьш луьстур дара иза, кхузахь тхайн нах болуш бара аьлла, и хаам бу. Делахь, Калмыкехь, Астраханехь, тӀаккха Волгоградехь йолу представительстваш, цу представительствашкахь болх беш болу нах, шаберш цигахь жигара дакъа лоцуш бу, кхана 10 даьлча оцу юьртахь цхьаьнакхетар хир долуш ду, хир долуш ду, тӀаккха цигахь и массо а хӀума луьстур долуш, къастор долуш, цуьнан бакъо йолчу агӀор дезор долуш, дерза хуур долуш нах бу. Цундела са ма гаттахьара, совнах къамелаш ма дахьара, тӀаккха ур-атталла тахана вайна ма-хаъара, Ахьмад-Хьаьжа вина 67 шо кхочуш, тӀаккха вай вешан догӀна хаза дерг дуьйцуш, вай дӀаяханчу заман жамӀаш деш, вошен хаза догӀна Ахьмад-Хьаьжина ша доккхучу сагӀа а доккхуш, шаьш доккхучу, шаьш боккхучу, дӀакхайкхочу мел дӀа а кхайкхош, иштта хаза ир ду вай Дала мукъалахь, вай Дала мукъалахь барт хир болуш бу, цундела иштта кхечу къаьмнийн болу нах вайх кхарда а ца беш, хаза эцу тӀехь чекхдовла, ийман, собар, тавфикъ, хьекъал лойла вайна. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дала тӀаьхье беркате йойла вай.